Ćao svima, danas ću vam pokazati kako da skinete i instalirate Assassin's Creed 4 Black Flag. Prvo idite na ovaj link će biti u opisu videa i kliknite na Download Torrent. Kada tamo kliknete, skinet će vam se ovo. Sada vi to otvorite i kada otvorite to, otvorit će vam se vaš uTorrent i igrica će početi da se skida. A ako nemate uTorrent, stavit ću link za skidanje uTorrenta u opisu ovog videa. Kada ste skinuli igricu, treba će vam još jedan program, a to je Diamond Tools. Ako nemate Diamond Tools, stavit ću link iz njega u opisu ovog videa da možete da ga skinete. Kada je igrica skinuta, otvorite vaš uTorrent i dvoklik na nju i sada idete na Continue. I sada ovo gdje piše rld.ac4bf, na njega kliknite desni klik, Open with i kliknite na Diamond Tools Lite. I sada malo sačekajte. I sada idite na Open folder to view files. I sada pokrenite ovo gdje piše Setup. I sada tu idete Yes. Ovdje idete OK. Ovdje možete da stopirate muziku. Idite sada na Next. I ovdje izaberite gdje hoćete da instalirate igricu. Ja ću ovdje. Ovako, ok. I idete Next. Možete me ostavite. Ili ovaj, znači. Idite na Next. I idete Install. Sada ću stopirati video da ne biste čekali. Kada se ovo instalira, vratit ću se. I evo kada se instalacija završila, pojavit će vam se ovo. Sada vi ovo sve tu čekirajte. Ovako. I idete Finish. Sada idete na ISF. Next. Hajde. Ovako. Sada ću se vratiti kada se sve programe instaliraju. I sada kada ste instalirali sve programe koji su potrebne, sada idite na My Computer. I na ovoj ikoni idite desni klik. I idite Open. Sada uđite u ovaj folder gdje piše Crack. Markirajte sve i idite desni klik na njih i Copy. I sada idite tamo gdje ste instalirali igricu. Ovdje. I sada ovdje idete desni klik i Paste. I ovdje idete Replace. I ovo prvo što je za multiplayer, a ovo drugo je za single player. Ako hoćete da imate prečicu na desktop, samo idite na ovo desni klik, Send to Desktop Create Shortcut. I možete i za multiplayer isto, Send to Desktop Create Shortcut. I izađete i kada otvorite ovo ili ovo, igrica će raditi. Hvala vam što ste gledali, molim vas like, comment, subscribe.